Kɛ jɛn thia̱a̱ŋ ɣɔaa mɛ. Thilɛ mɛ di̱i̱t ɛ jɛn ɣöö ɛn Facebook ca rɛydɛ ca ŋic mɛ yi tëëkɛ ni̱n jɔ̱ɔ̱r ki̱r wä thi̱n la go̱o̱ri jɛn ɣöö di̱t la wä guɛl. Cɛ tekɛ yomen kan ben ŋäc yɛ yɛl ɛ tekɛ nyin kɔ ti lat kɔ rɛy wec ɛn wanɛ mɛ. Min dee bɛ nööp ni kɔn dee raa ciaŋ mi lathɛ ni jɛ tëë nɛɛn tin kɔn tin cual i̱ Nuäärä. Kɛ ɣöö Nuäärä nyin bɛl bɛlɛ kiɛn ti cikɛ bi mɛ cuɔ̱ŋ. Kä Nuäärä bä mi ti kɛɛl kɛ kɛ yo̱ nyuur ɛ tuɛ̈ɛ̈k. Kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba i̱ tuɔ̱ɔ̱t tuuk kɔn in kɛn ɛ wä lɔcdiɛn. Ca lip ɣöö mɛ ka̱k kɔn ɛ mat kɔnɛ ŋakɛ. Guɛcä dhɔr mɛ yual ɛ wä la yɛl wecdɛ nɛy dee kɔn i̱ ɛ ŋa̱rɛ ɛ ɣöö bikɛ loc raar kɛ ɣa̱c ɣöö ka̱c ɛn ɛ ŋa̱c. Min dɔ̱ŋ dee ku la nhiamdan wun ɛ wec cieŋ gua̱a̱r ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ canɛ nɛn nɔ. Kɛ ɣöö ji̱n mi cɛ i̱ wä ŋa̱k gäk kɛ ram mi jiääk päl ni rɔɔd piny gäk kɛ dee biɛ jiök gɔaa i̱. Ciɛ kɛ yɛn wäthärä ni ɣa̱c ɣöö tëë ɛ ŋa̱rɛ i̱ kä bän tiɛw. Ɛmɛnɛ ma päth duun ni te kɛɛl kɛ yɛ ko̱ ma päth ruɔ̱p kɔnɛ. Mä ɛn ji̱ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö guɛc ba ca nɛ ma päth tädiɛn guɛc ma guɛc yɛn ɛ. Ko̱ mä cɛ na jiök ɛ ŋä raan ɣa̱c ɣöö kä ba ŋa̱p. Bi thia̱a̱ni ɣöö bɛ lar ɛ ŋä raan ɣa̱c ji̱ ɛ jɛn nɔ ba kulɛ päl ɔ. Kɛn gat rɔ diaal ëë ŋa̱r rɛy ɛŋuan ɔ dee jäl kiɛɛr kɛ rɔ nyaŋ ŋɔal ɛ duey duey. Kueckɛ jɛ ɛn ɣöö Nuäärä ŋot duundiɛn ëë ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɔk kaal. Cɛ ɣä ŋa̱r rɛy i̱ ɛ wee liek kɛn diaal thil ram bi ben raar thi̱n. Kuɛ la ɣöö yɛn cɔr rɔ cuc ŋot ɛ mɛ ɛn mission kä nɛy tin ka̱pkɛ jɛ kɛn wɛɛ. Kɛ nɛy tëë te raar ŋot kɛ mɛ ŋuankɛ. Yɛn nɛy tɔ cia cuɔp rɛy i̱ tɔ. Kɔn yun mi̱th in dee rɔ̱ lua̱a̱ thi̱n ɛ jɛn ca go̱l ɔ. Thilɛ gua̱a̱ bi lɛ wee yɛ rɛy kä cia bi lɛ te to̱r kɛ ɣɔw mi te pi̱. Mɛ bia na jiök ŋuɔt kɛ ɣöö raan la lar rɔɔdu ta̱kɛ mä ti̱i̱ kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn bi na kulɛ jiök ŋä ram mi mɛnɛ. Cu mɛ thil i̱ buɔ̱m päl ni rɔ piny ni ɛn guäth yɛ i̱ ŋa̱a̱ thi̱n ɔ. Ɛ jiök ɛ ni ji̱ a thial ɛ wa yiëë bunɛ wa yiëë bi ɛ gam thilɛ mɛ dɔ̱diɛn. Ŋot ɛ mä ŋa̱c kɔ yɛ kɔn yɛn nɛy diaal tëë kɔn tɛkɛ nɛy ti ca mam ni kɛ thuthue ci ni wanɔ täämɛ ti ɛ ŋa̱a̱n ni kɛ rɛy. Ti dee ben raar kɛ gua̱a̱th ɛ bilɛ bɛ kɛ kä raar ɔ mä lianɛ lɛ wä tɛ buɔ̱m. Ɛn täämɛ mä thil kɔn buɔ̱m nyuɔ̱ɔ̱rɛ la ji̱ ɣaac ji̱ ɛn guäth ɛ tiath thi̱n ɔ. Yɛn wä dhier ɛn ɛ ɣaac ɣöö ti diaal ɛ ŋa̱a̱ malä ni kɛ jɛn ma päthdun ëëdan ëë te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛmɛ nɛy diaal tin ŋot rɛy UNMISS kɔn UNMISS mä ca däp lɔɔc ɛ kumɛ. Ŋot ɛ mä nɛy ni te thi̱n thilɛ gua̱a̱th bi wëë kä raar. Ko̱mä ki̱r ɔ jiɛ riey mi naaŋ kä ni ji̱ kä wee yɔn ya yo̱ go̱l kɛ ti̱i̱ ɣöö thia̱a̱n ni ɣöö biɛ lar a thial ɛ wa yiëë. Ɣöö bi rɔ pal piny. Gat mi yual ɛ nuay kueth ɛ ni̱n rik kä tëë kɔn. Ɛ juɔc kɛn ɛ na raar kɛ yom 15 kä car 8. Kɛ jɛn alpen diɛɛt ɛ mëëdan mëë li̱w kɛ nɛ kɔn. Yakä juɔc raar ko̱r luɔl in cikɛ cuir cikɛ ŋuɛ̈ɛ̈t cikɛ män i̱ gua̱a̱ ɔ. Cuɛ kui̱ ɣöö ɛ gat mi la nhɔk ko̱r ɛlɔ̱ŋ cuɛ kui̱ ɣöö yakä ji̱ ɣac ɣöö kiɛn i̱ yakä juɔc. Cuɛ ɣöö bɛ bä liɛc cuɛ bä jiɛn i̱ ji̱ ɣac ji̱ ɣöö ŋuan ɛmɛ ri̱i̱ŋ kɛ yual yual ɛn ɛ kɛ ŋi̱i̱rɛ. Ɛ yɛ bɛ guic ɣöö gat ɛ kuɛ la thil ciöön ɛmɛ tɛɛdiɛn gat ɛ kɛ nɛy ti wi̱i̱ ɛn tɔ. Duac ɣä mac, duac ɣä mac kɛ duac ɛ mac dɛ nhial. Kɔr gan ɛ wee lɛ ben guic yɛn ɛ raandiɛn. Ci wee guic ɣä liɔm liɔm wee bɛ jiɛ raandiɛn wä nyɔn i̱ ɛŋuc ɛ kɛn ɣɔw tɛk ɛ juac. Yɛ rɔ luɔk rɛy wäthä. Yɛ rɔ jiɛ gua̱a̱m wee jɛ nɛ kiɛn yɛ jiɛn yɛ wä kuer gäŋ. Mäni mëë yakä wä juɔc raar i̱ piny ŋä thok kä kɛ gɛn tha̱a̱ŋ cuɛ kään. Mi luni ɣöö bi yiey ku gaŋ. La läth ɛ ji̱n ji̱ raan. Cuɔrɔ rɔ volunteer kɔn nɛy ɛ ti mämɛ ruac kɔ mi bi raan ɛ lar ɛ duŋ mɛ ɣän. Cɛ dee tuɔɔk ɣän ɛ cir gɛn ɔ yɛ mëë ya gat mi yual ɛ pal kul kɔc miɛt däär ëëdan. Ɣöö jiɛɛn ɣöö bi kurɛ thiec gat ma ca̱r naŋ. Mëë ya i̱ moc dhɛ gut bi rɔ pal piny. Mi ŋot gua̱a̱th kɛ lɔar bi ŋot kɛ mi wi̱i̱ kɛ wä nhiam ko̱n mission bär gua̱a̱thdɛ. A jɛn nop in dee bɛ la̱r yɛn ɔ ko̱n ɛn ga̱rä diaal ëë kɔn ëë tekä bän ti wä la wä dhier ni diaal tëë kɔn la wä nyin ɣac ɣöö yɛ ŋuɛ̈ɛ̈t yɛ män ɛ gua̱a̱ ɔ. UNMISS ëë la lua̱k kɛ rɔ thi̱n ya däp lɔɔc. Kä raar ɛmɔ te ni ɛn kumɛ loth jiö thi̱n gat nya duɔth diaŋ. Ɛn ɣac ji̱ ɛ rɛy kal yɛ thiäŋ ɛ puɔt ɛmän ɛ UNMISS. Gɔ̱a̱rkɛ jɛ warɛgak ni di̱t wä raar tɛl ni ji̱th ɛ wee gua̱a̱ ɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ in jak nɛ kɔn jɛn gua̱a̱ in la yak kɔn ni ciaŋ. Gua̱a̱ ɛmɛ la yak kɔn ni ciaŋ ko̱ kɛn nɛy ɛ ti̱i̱ ni ɛ jɛn gua̱a̱ in la bar bɛ lua̱a̱ thi̱n nɛmɛ yak kä miɛt. Kä kɛn cikɛ bit. Gui̱i̱kɛ nɛn ni gua̱a̱ mi tɔt ba na jiö i̱ mal da̱k. Ba rɔ̱diɛn nyɔɔk rul i̱ ba wä bä dua̱c mac ɛ kɛn mi luni ɣöö UNMISS ɛmɛ ba kɔ pua̱t. Thilɛ gua̱a̱ bi ɣöö thi̱n. Ɔ David malä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malä mi di̱i̱t, malä mi gɔaa. Ciɛ wee ba ɣɔw pua̱r thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben rɛy ɣän ji̱ ɣac ɣööri a ŋɔ̱ŋ ɛ yit yit a leth ca kä tɛŋ ɣän diaal. Min luni ɣöö thil yɛ gua̱a̱ wuri yɛn ɛ yit rɔ tia̱a̱ŋ wanɛ tɔ. Palä ni rɔ piny ba kɔŋ ŋa̱c ko̱n ɛn dee jɛn raar. Dee jɛn raar thilɛ mi ŋɔ̱ŋ naath ɛn wanɛ mɛ te thi̱n. Nɛy tin ŋot kɛ mä bi na nyieny bikɛ nyieny ɛn mi cɔn ŋot ɛ mä wɛɛkɛ. Min dɔ̱diɛn dee raa ɣöö kɔn bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ mëëdan ëë la lanɛ Nuäär kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱a̱nä. Ɛn nɛmɛ cɛ la kumɛ nɛ nyienyɛ. Yɛn supporter diaal tin wɛ̈ɛ̈r raar ti ruacɛ bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ci mëë ma thuɔ̱k cɛ rɔ jakä jɔcɛ canɛ te nɛy diaal i̱ ŋuan i̱ cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn yua̱rkɛ mac kä Bäntiw yua̱rkɛ rɛy lɔɔkä mɔ. Nɛy ni kɔn yua̱rkɛ mac yiëëthni ɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn thilɛ Ja̱a̱ŋ ta̱a̱ rɛydiɛn mëë te Ja̱a̱ŋ kɛɛl mɔ mɔ ga̱a̱c mɛ ŋa̱a̱ wanɔ. Ɛ la̱t te ni̱n ca läthni jɛ ɛn wanɔ. Kɛ ɣöö duŋ mëë kam Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär ci Nuäärä ciek dee lɛ te pee Ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ kum min te wani kiɛ dee Ja̱a̱ŋ dee lɛ te kɛɛl kɛ Nuäärä. Dee rɔ yot da̱a̱k ɛn nɛmɛ cɛ la kam ŋäcni jɛ ɛn ɣöö mëë ji̱n supporter ɛn nɛmɛ ɛ kumɛ ɛn ɛ lät ɛn te ri pa̱nyɛ mɛ yiëëthni jɛn ɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw ɛ kumɛ a ji̱ mä yual JCE kɛnɛ kumɛ mä yual Athialɛm IO. Kɛ kɛnɛ ti nyieny ɛn tädi Athialɛm IO ɛn täämɛ cɛ te Ja̱a̱ŋ mi la thilɛ Ja̱a̱ŋ mëëdan, cɛ te tɛ̈t mi la thilɛ tɛ̈t mëëdan, cɛ te nyam nyamni mi la thilɛ nyam nyamni mëëdan, cɛ te kɛ ŋa̱a̱ni mi la thilɛ kɛ thi̱n mëëdan kɛ 64 gabilɛ. Cɛ te naath rɛydiɛn ti ba IO ba luäk kɛ ko̱r nyieny ni kumɛ wanɔ ci nyieny ni Nuäärä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Min luni ɣöö nɔmɔ dee la̱r yɛ yɛn garä tin kɔn in ŋuɔ̱tdɛ kä wala ɛl wecdɛ tin cia ŋuɛ̈ɛ̈t ɛn wanɔ thilɛ gua̱a̱th wiaa thi̱n. Muɔ̱cni rɔ a länu. Bia te kɛɛl kɛ kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö ɛn UNMISS ëë la wiaa thi̱n ɛn jɛn ya ɛ dhɔ̱ŋ thi̱n ɔ kä raar rɔn tëëkɛ piöör. Bi gua̱th rɔ tëëkɛ kuël tɔ̱ bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ba ko̱r, kɛ mi ba ko̱r tɛɛr thi̱n. Ɛ nɛy ti nhɔakä jɛ bikɛ nyieny kɛ naath. A jɛn mä thiecdä min bekɛ ɣä rɛc. Dee ruacdä dee rɔ wä kä gaat kɔn tin la̱tkɛ bɛl bɛ̈ɛ̈l rɛ dhɔl mä tɔt mɛ jiɛ ruac wanɛ mɔ. Min luɔc yɛn ɛ duundɛ a jɛn wä guɛc jɛ tɛkɛ gëëmɛ rɛy Nuäärä dee raa leader. Tɛ jɔth mi gɔaa. Min ba bɛ la̱r yɛ gaat kɔ. Duŋ bɛl bɛ̈ɛ̈l nɛmɛ. Jaknɛ jɛ kä lɛ̈nɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ amäth. Kö ɛn ɣöö nɛnɛ bɛl nɛ rɔ̱dan kiɛ bɛl nɛ leader an Doctor Riek Machar Teny Dhurgon Gun. Penɛ kɔn ɣöö banɛ ko̱r tɛr kä penɛ yɛ ɣöö yɛn garɛ tɔ̱ bia win. Kö ji̱n raan mi la ti mi yɔw tekɛ buɔth mi la ti mi kuänɛ yi cam kɛ ruɔ̱n i̱ wäk la penɛ ji̱ ɣöö bi te lua̱ŋ. Mi car mi yi kɔn cam ci buɔth ciɛ luäŋ kɛ ruɔ̱t. Dee nɛmɛ kam yi yɛn dhɔl diaal in kɔn in nɛɛnɛ wanɔ täämɛ tin la̱tɛ jɛ bial a wee Gat Macar cɛ na pëël Gat Macar. Dee rɔ ŋap yɛ dee dhɔl mi tɔt mi gɔaa mi mɔ leader bä rɛy Nuäärä mi yi ruac jɛn ni Gat Macar. Ɛŋu cɛ ŋap ni rɔɔdɛ mɔ kiɛ dee rɔ kam ja̱a̱ŋ dee yɛn nä. Gat Macar gatdä yɛ rɔɔdɛ thöp ni mëë ɛn ëë wɛɛr rɛy cɛ rɔ thöp kɛ kui̱dun. Mämɔ kuɛ te yɔ täämɛ lo̱kä ni jɛ lia̱a̱k. Kä duŋ nhɔakä jɛ lia̱a̱k derɛ li̱w ɛ ni̱n tɛɛ luaak kɛ ɣöö ram mi te mut ŋuääkdɛ. Kä thöp rɔ kɛ kui̱dun. Kɔn Nuäärä ka̱n rɔ ni luäŋ kɛ unite mi banɛ rɔ cɔl i̱ Nuäärä ti banɛ mi go̱o̱rkɛ kä a läm banɛ go̱o̱r. Kɔc guic ni rɔɔdu cu kɔc guic ni Gat Macar kɛ ɣöö Gat Macar ca go̱o̱r jɛ. Kä guic kɔn bɛ ŋu canɛ lɛl ɔ. Guic ji̱ a yio̱o̱t ji̱ Pa̱a̱n Gak tëë na̱kɛ wur mi yual a Pa̱a̱n Rɔm rɛy ni̱n tɔ̱tɔ̱. Cuɔ nɛy kɛ car piny yɛ jua̱th wi̱i̱ yiëër. Wɔkɛ rɔl wi̱i̱ yiëër wɔkɛ car piny wɔkɛ car piny cɔ̱kɛ mäni mi̱eŋ. Ciɛ jɛ ni̱n yi tek kɛ gat Pa̱a̱n Gak mi yi Pa̱a̱n Rɔm yɛ wä naŋ wä ruac ni kä Pa̱a̱n Gak. Ɛ Riek Macar nɔmɔ. Riek Macar wee rɛy go̱r ni wä bɛ kɔn nyuɔ̱th thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ca kulɛ ŋa̱c kä aläm täämɛ mi canɛ nɛn kɔn diaal. Duŋ cɛ gaŋ raar ɛ nɛy dan kɛɛl kɛ kɔn. Cɛ dee ben ɛn tädi. Mi la ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn gaat kɔn tin kɔn ɛ la tia̱a̱ŋ wanɔ tin la ruac ɛ baaŋ. Cɛ rɔ volunteer, cɛ rɔ thöp kɛ kui̱dɔ. Cɛ rɔɔdɛ thöp kɛ kui̱dan kɛ ɣöö banɛ thuɔ̱k ŋa̱c. Kuɔ̱n ëëdan ëë tɛɛ raar cɛ duɔth ni ɛ tëë riɛn ëë nɛy diaal yɛ wä rɛy ɛ piath thi̱n diaal yɛ thuɔ̱k ɛ mi bar rɔɔdiɛn. Kä kɛ nɛy tin yiëë rɛy. Kɛ nɛ kɔn Nuäärä kä ji̱ ti raar kɛ nɛ kɔn. Mɛ buk kɛ rɛy ji̱ nuɔɔp kɛɛliw kɛ riey nhial ɔ go̱r kɛ ni Gat Macar. Go̱r kɛ ni ji̱ leader ɛmɔ te juɔth ɛ gɔaa mɛ ruac rɛy Nuäärä mɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dee Nuäärä ti ri kä jak kä kuk ɛ jɛ ni kämɛ. Ɛ ji̱ ram mi go̱r kɛ. Mi la kɛ jɛ ni gɔaa yɛn bä wä li la ruac ni ciaŋ ɛ wanɔ. Mi la kuec jɛ yɛn dhɔl kɔ ti la ruac ɛn wanɛ mɔ ni ciaŋ. Ɛn ɣöö ɛn gat Macar mëë wëë rɛy mi wëë yɛn rɔ volunteer. Kɛ kui̱dun. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cual i̱ Nuääri tin cia thuɔ̱ŋ ŋäc. Bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ wä kulɛ wä jak kä nyuuth kä thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k jɛ nɔn. Kɛ ɣöö kä ni̱n tëë tɔt tëë kɔn tëë cɛ wä rɛy. Cu nɛy diaal ti ŋuan cuɔ kɔn nɛy tëë muɔc ɣɔaa i̱ ɣöö support wä kɔ cɔl i̱ la kɔ ja̱a̱ŋ Jubɛ. Kä ni̱n tëë nyin ti tëë kɔn tëë wiɛn ni rɛy. Kä dee rɛy yo̱ nyuɔ̱th kɔn ni dee na kulɛ lään ko̱k ɛn tëë diaal ëë kɔn tëë wëë kɛ jɛ rɛy tëë ka läth läätdä mɔ ci ɣä pëë läth läätdä mɔ ɛŋu kɛn ɛ lɛ ŋu. Kä täämɛ min dee ko̱r lɛ pen kä waan dee yi tɛɛ raar min dee ko̱r ɛ pen ɛn täämɛ dee raar lɛ ŋu. Kuɛ nyieny ɛn ŋa̱r. Tɛ̈rɛ ko̱run. Kua yɛ nä, kua yɛ päl. Cɛ dee lam ɛ go̱o̱ri yɛ nɔmɔ. Ɣän täämɛ banɛ wi̱c an wä nyɔk luc ɛn ɛ kɛ thiec in wiɛɛk ŋut kɛ mi bɛn nɛ rɛy luaak ɛn tɛɛ thi̱n. Ɛ kur rɔ thop ɛ nä rɔ. Kä cɛ rɔ thop yɛ wä kɛ kɛn nɛy ti nɛ tet kɛ da̱a̱r rɛw ɛ cuɛn cuɛn. Cäŋ ɛ nɛ cɛn ta̱a̱. Mëë wëë kɛ thilɛ mat tetdɛ thɛ puɔ̱nydɛ. Kuɔ yɛ kɔn jiɛl lawnɛ ni thi mission. Thilɛ mɛ jäl kɛ kɔn. Thilɛ mɛ göör nɛ banɛ lät kä rɔɔdan. Nhɔanɛ ni ɣöö bi wëëk ni kɔn i̱ ciaŋ. Banɛ bëël ni rɔɔdan. Kɛ bëël ni mɛ kulɛ te thi̱n nɛn te di. Ɣöö täämɛ nɛy na yiëëth ɛ canɛ loc gaak cɛ nɛn dee dhuɔl kueth ti di̱t ti tɛɛk ɛ yiɛn wanɛ mɔn täämɛ. Bɛ dee den ɛ lɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ɣöö den ɛ a ciip den rɔ mar kɛɛl i̱ jur diaal rɔ mar ci nɛy diaal ca thuɔ̱ŋ ŋa̱c ŋot dee mät lanɛ nɛ bɛl bɛɛlä. Tin ci ro̱ŋ kɛ yɛn dhɔl kɛ kɔn tin thiääk kɛ jɛ ɛn tin diɛ kɔ kɛ yɛn la wä gaat kɔ yɛn nɛy tin kɔn ruac wut ɛmɔ ɛ gua̱a̱ra. Kɛ kɔn biɛ wä bɛl tɔ bia kulɛ ben bɛl lä kɔ kɔn guuräkun. Cɛ duɔ̱th kä ɣöö derɛ wä nyɔk kɛ jiöö. Ci tin bakɔ la̱r jɛ tin kärɛ luäŋ kɛ länä bɛ ŋot kɛ ma lär kɔ kä jɛ la kɔn. Bi tin cakɔ luäŋ kɛ länä kɛ ɣöö wä na kɛ luaac ɛ gaat. Ci bi wä kɔn ni nhiam mi kɛ ŋot ɛ mä tɛɛk ram mä te nhiamdu. Bia pek kä kɔ ba kulɛ cop kä jɛ. Kä nëë ci dueer canɛ bi lɛ lat ni jɛ mɛ bɛ kɔn pen ɣöö banɛ nyin kɔn tin go̱o̱r nɛ banɛ la̱t banɛ kɛ la̱t bɛ kɔn pen ko̱r. Yɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw dee kɔn te na ko̱r wɛy wä thi̱n liŋ cakɛ yɛ kä niɛn guäth thiec jiɛn tɛ thi̱n guɛcɛ gar ma ca̱r bɛn te di pa̱nyɛ cɛ na ku thi̱n jiön ɛnɛ ɛ ca ko̱r bi tɛr ruacɛ na dhɛ ko̱r cuŋ kä yɛ dhal ni kɔn. Mɛ tɛn nɛy ti ŋot kɛ wä kä government ɛ lar kɛ jɛn kuɛ talpon ɛ jiɛn i̱ kä tɛɛr riäp ɛ dueer. Tɛkɛ thɛn ɛ kamil. Jɛ nɔn tuɔ̱ɔ̱p ɛ lɔk kä ɣä Marial Gatluak ɛn ɛ wut yual ɛ gat ɛ wanɛ mɔnä. Canɛ ŋun ɛ nyɔk ɛ lel thi̱n mëë ɛ wee cup ɛ dhɔr a yuɔ gaak ni naath thi̱n. Gak kä gän leader ɛ tin kɔn in kulɛ te wanɔ tin dee kulɛ yɔ̱n ɛ mac kä wut mi ya cɔl ɛ cuɔl nyääk kɛnɛ gat gɔɔk köör. Wa wä gäk ni mɛ thia̱k thia̱k kä jiök kɛ cuɔl ɛ ba mac yɔl lɛrɛ ɛ cuɔl ɛ ɣeec kɛn ti te wanɛ mɛ ti kɛ gaa lɛrɛ tɛ gaar in gua̱a̱mɛ ca mac dee wä yɔ̱th thi̱n ba mac wä yɔ̱r ko̱o̱c. Kɛn ji̱ ɣac ɣöö tɔ la̱r kɛn tɔ̱tɔ̱tɔ̱. Derɛ ŋot kɛ mi wiaa bɛl ɛ riäm a ca̱r canɛ bɛl ɛ rɔ kɔn mɔc muɔ̱ɔ̱nyɛ ti ŋuɔ̱n ɛ jɔw ti. Cu cuɔl nɛy tin kɔn in tɔrɛs ni tin nakä gaat lɛ rɛ kɛ ruaŋ cu cɛ rɛ ruɔth kɔrɛ. Nhɔakɛ ɣöö ni lar kɛ cuɔl ɔ gɔakɛ. Kä kɛ yiëëth kä rɔ̱diɛn ni mɛ kua ruacdiɛn a pac cakɛ lat panɛ. Riek Machar duundɛ ŋu thi̱n. Cuɔrɛ tin derɛ lät cuɔrɛ kɛ la palɛ kanɛ la̱r mi bia wä la̱r ni la̱r raadɔdiɛn. Ɣän ciaŋ dee mɛ nin ɣän Facebook mɛ bɛɛl raan te di pa̱nyɛ ko̱ ŋa̱c jiɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ cɔɔc mɛ dee lät kä mi thil ŋä luaŋ bä biɛt. Mi wa̱a̱ wä te luaŋ bä na jiɔp ya la̱t nɛmɛ. Ba kɔn la̱t kɔn nɛy ti ya nhɔk kɛn ɣöö nɛmɛ ba kɔn la̱t tɔ cakɔ bi wä bɛl nɛy ti ca la̱tdiɛn la̱t. Kɔn nɛy diaal tin ci duɔth jɔw bɛ gɔaa ni ɣöö banɛ lät kɛ ɣöö banɛ wä nhiam banɛ la̱tdan nyuɔ̱th naath banɛ ko̱r tɛɛr banɛ kumɛ rialikä. Tɛmɛ te thi̱n. Ŋi̱n bɛl pɛl ɛmɔ wec kɛ na nyuan täämɛ dee mɛ wee ɛn gui̱t dee mɛ ci lia̱a̱ diɛw li̱w wä thilɛ wut ma thi̱n kɛnɛ i̱ te thi̱n kɛ wunä. Mëë ca yuɔr piny i̱ bi na rɔ nä ci gui̱t dee mɛ duɔth jɔw kɛ ɣöö thilɛ raan mëë ci li̱w ni lia̱a̱ diɛw kä mëë ci li̱w ni ŋa. Ma yɔm ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ thi̱n mëë yi gat dee li̱w. Ca ko̱r dee mɛ päl mëë ci li̱w ni gat dee dee kɛn bul cikɛ thil raan. Yɛ mëë la riet nyuɔ̱nɛ wa ca lar ɛ gat nhial ɛ bia ga̱a̱c yɛn bul nɛ cä li̱w. Gua̱thdɛ ni dan. Ɛ rup kɔn ɛmɛ i̱ gat ga̱c nhial mɛ yieen ɛ jiɛn thi̱n. Kɛnɛ wur mi yual nhial both thaak ca lat dee mɛ pän ɛ ɣöö mɛ i̱ li̱w ni nhial both la ŋuan ɛmɔ nɔmɔ bi na kulɛ wä nikä. Ŋot däk ɛmɛ wëë nhiam. Kɔn ŋot ɛmɛ ka̱r rɔ ni luäŋ kɔn i̱ tin cual i̱ nuäärä. Mɛ banɛ ram mi te nhiamdan banɛ kulɛ wä bɛl i̱ wa cɛ kɔn pëël. Ɛnɔmɔ ciɛ logic. Kärɛ kɔn pëël muɔcnɛ rɔ unite kɔn nɛy ti ta̱nɛ thi̱n tin täämɛ. Banɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ lät kɛ ɣöö jɛn nɔn cɛ ko̱o̱r rɛc kä ni wa wɛɛr rɛc ca wee wänɛ puɔ̱nydɛ thil ram mi ɛ naŋ kɛɛl kɛ rɔ. Denɛ kulɛ yɛ dɔaaŋ jur mëëdan ëë riŋ piny. Jiök gat mi wuur kɛ bap ria̱a̱c inɛnɛ bap käpni a cuɔ̱ŋ cuŋnä. Bi bap kulɛ lɛp bi wulɛ wä raar. Kä ta̱nɛ raar. Kɛnɛ in nɔŋ kuŋ dɔ̱ŋ dee kulɛ ruaar la kɔ lep kɛ bap dee kulɛ an ji̱ rɛc i̱ kɔn in ta̱nɛ raar yan dee ya mɛ bɛl. Lueŋ ni rɔn thok duëë lun di̱t nɛ kun wä jiök gat ko̱r mɛ banɛ tɛr go̱rɛ bɛl kä ti raar. Kä ta̱a̱ raar. Ɛ raan wulɛ wä nyɔk jiök rɛy thiec jiɛn wulɛ ŋap rɔ ŋap rɔɔdu. Mi ci rɔ ŋap kä jiön ɛ ja̱a̱ŋ bia na̱a̱ŋä kä cɛ lar bia na̱a̱ŋä ko̱n ɛ wëë kä jɛ rɛy thilɛ raan ɛ jɛn ɣöö yɛ lar bia na̱a̱ŋä ku ŋulɛ te thi̱n. Cuɔrɛ lätkun päl. La̱rä ni lätkun cuɔrɛ wä lät ni bɛl bɛ̈ɛlä. Ɛ ko̱r ɣɔn ya mac dee dɔpä jɛn a thi̱n. Täämɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ walɛ ciɛ lar gat ma ca̱rä jɛ cuŋ thilɛ mɛ yɛ thɔl mɛ yɛ pen kɔn. Go̱o̱r ni ɣöö banɛ te naath kɛ ɣöö kɔn canɛ bi mɛ cuɔ̱ŋ kä Jinub. Ɛ lat nuäärä. Mɛ thil kɔn jur kɔ̱kiɛn te kɛl kɔn. Cɛ bi tuɔɔk kä canɛ dee cɛ dee mɛ tuɔɔk bä. Banɛ cuɔ̱ŋ ala nuäärä ni kɛ ɣöö ca kɔn dap ala nuäär. Mi go̱o̱rä ni kum mi manɛ kɛɛl kɛ ji̱ South Sudan banɛ cuɔ̱ŋ ala Jinubin. Banɛ cuɔ̱ŋ ala Jinubin. Canɛ bi mɛ cuɔ̱ŋ ala nuäär. Ram mi bi kɔn ruac ɛ kua kɔn ruac ɛ Ja̱ŋ, kua kɔn ruac ɛ Tɛt, kua kɔn ruac ɛ Nubɛ, kua kɔn ruac ɛ Nyam Nyam, kua kɔn ruac ɛ ŋa. Almuhim i̱ yɛ ram mi ci te kɛɛl kɛ kɔn kä South Sudan ɛ raandan. Canɛ bi mɛ cuɔ̱ŋ go̱l kɔn nuäärä. La lueekä yɛ ko̱mä nɛɛnɛ gat mi nhɔakä mi dee wec lät kä duɔ̱ɔ̱r kä wä ruac nyuɔ̱n ni kɛ nyuan mi yɛ kɛ nyuan nan cɛn ɛ go̱o̱r.